kuriana hena holongani Tuhata na di bagas jorondo na di jabu na mengikuti lewat streaming tapi masian hami horas madihita tamulai maparminggota martang yang naho mahita amen. Mari de mahita sia buku ede nomor sia ayat sada dohok 2. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni de anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tuma palangi dohot tanoon. Amen. Go asini rohani Jehovah do tanoon, mar hite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit, marolo-polo mahamu aliak kapartigor, mangasahon Jehovah, taluk do marende akan na unjur mardoha. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan Yesus Tuhan nami namandok mauleate do hami tuho ala ditaluon hodo dosa do hamatean marhite-hite hamamatemi ala disondangi hodo tanoman nami asama pakirimon na mangolu hami alani haheyon mi dang pola bema biar hami mida hamatean ay hodo ulu nami ruasmu do hami di paucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron sian hamatean tuhangoluan atong pargogoy mahami mamuji do mangoloi ho ari-ari pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu pay masahat hami tulambungmu. Amen.
nama pati ni debata pati paduahon dohok lapatanna. Pati paduahon. Dang jadi gananmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua ginjang dohok na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotunggabe si sombaon manang siuluan. Dia do lapatan ni ondo ikon di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan homiton imasana rak mangido gogo mahita lau mangulahon patiknai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patikni amen. Tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosa jala amanami hujo hami dogoarmu nabadiai ala natar gogot hami marningo dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami namate jalana hehe sian namate nama naik tu banua ginjang doho mangon dihon hami asima roham dihami saya patok tong mahami roha hamoletehon tuho oton di porbadia pangapul ni namarsa roha pamalu masaluhu na bernit binain ni dosa nami roma ho mangingani hami asamarlas ni roha hami mangulaon lomo ni roham hodo parhitean di nasa asini roha saya unang tulak hami saya tangihon mahami ho ale debata ama anak doho ton di porbadia amen. Tabege mabaga-baga taringo tu hasisani dosa. Para si roha jala perdengan basa do Jehovah. Lambatar rimas jala para si roha godang. Dang dibait tu hita hombar tuaka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anakna. Asini rohani Jehovah dia kana makabiari bana. Hasangapun madi debatana di genjang. Amen. Sadarion ima natar surat di ulaun apostel bidutolu mamuka mesian ayat 12 satu 10 sia tajaha mamargati sore alai marnida isi Petrus ninna mamandok natoropi
hamu hala Israel, buasa longang roh hamuna bidaon, buasa hami diberengi hamu, songon nahira gogo nami sadiri manang hadolaton nami mabain mardalan halakon. Na di kasangat debata ni si Abraham, si Ishak dot si Jacob. Debata ni aka amatai do Yesus nakosanai. Napan nasahat jalan nasi muna di jolo ni si ratus nama do uni. Maluat tidak nanya. Alai di suodon hamudo nabadia jala partigori dipangido hamudo lehonon tu hamu pamunui. Alai di pusah hamudo partogi tu hangoluan. Ima dipae debatasian namate. Hami do akasi tinang ini. Asa alani hapor siaon ni goarna do di pargogoi goarna. Halakon nani idana jala nati nundamuna. Gabe di leon hapor siaon nasian Tuhani do. Hahisaron tu ibana di jolomuna saluhuna. Onpe hamu al akadongan huhiulalan murang boto dohamu. Umbayana diulahon hamui songoni dona akasi tuamuna. Alai di pasau debatado di sina pinabuan nahian marhite-hite hana hata ni saluhutan panurirang naman do. Si taon na bernit do anggo Kristus na. Atong kau bajala paulak hamu marohamuna asa tarsesa dosamuna. Songoni masa na martua do akan atu mangion hata ni debata jala nau profesa. Amen. Tidakon maha porsiaw tay songonahi tandikon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion rak mahitamando. Au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpaja lo ibana di hau pinar silang natua tu banua toru tuntano namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehoba amanai pargogo nasu hatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tondi porbadia cela adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namando mula mangolu sogo daging halak nong mate doho dihangoluan nasora sudah. Amen. Warta Jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Misericórdias Domini, 10 April 2021. Topik Minggu. Mangulu di bagasan holongi rohani di bata atau hidup dalam kasih setia Tuhan. Sada. Pilihan pengurupion korban bencana banjir lohor tanah longsor di NTT. Hombar tu surat sian Presiden Istri Walu DKI Jakarta tanggal 10 April 2021 dari Minggu Sedalion 10 April 2021 Luksidung Jamita
Papungu peliat tujulu hita lau mengurupi korban banjir di tanah longsor di NTT. Inorhon ini ralai tropis silikon seroja di tanggal 2 dan tanggal 5 April 2021. Hopar data sementara sian BNPB 100 lalu halak meninggal. Ono perusahaan halak hilang. Ono 600 lalu rumah rusak. Lohot pengungsi 2.424 halak. Tahap ma perayaan sialas ni rohta. 2. Pada lalu pensiun atau purna bakti. Dari Minggu tanggal 25 April 2021 di permingguan pukul 10 WIB patu pahon ni huliat talo pelepasar tu inang situa delpi boru na 70 sian ulaya 5 na pensiun sian hapar haluon cepar haluon tak pada ma peliani sian lasni rota. 2. Jadwal perayaan hari naik Tuhan Yesus Kristus Lord Ari Pentakosta Bui mata jahat di warta jemaat nalong di hita. Pinangilu tusuli ruas asa pasti dohot di perayaan ini. 4. Pertanyaan wilayah. Lagabi tuan rumah manang nama dohoti di gereja atau pertanyaan di hari Jumat 5 tanggal 20 April 2021. 5 wilayah 15 dohot sapronom. Asa retama rotu gereja. Jala pinangido ma asa sudah kita ruas menghut pertanyaan ini di bagas tabi secara live streaming. B. Jadwal pertanyaan wilayah Bui mata jaha di titing nalong di hita. 5. Gerakan Rp1.000 melunasi hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Sesuai surat dari Epolus HKBP tanggal 9 Maret 2021 nomor 367/CO4/3 Romawi/2021 tentang permohonan bantuan untuk pelunasan hutang HKBP ke dana pensiun HKBP. Dimohon dukungan dan perhatian kita semua jemaat HKBP. A. Pelaksanaan gerakan Rp1.000 di setiap jemaat keluarga. B. Mengirimkan langsung ke rekening Bank Mandiri dana pensiun nomor rekening 107 0000 777724. C. Bantuan dapat diberikan ke situai wilayah, kemudian oleh bendahara huria akan ditransfer ke rekening di atas. D. Memberikan sumbangan di kotak sumbangan yang disediakan di pintu gereja. E. Melalui QR kode dana pensiun HKBP yang ada di warta jemaat. Dimohon dukungan jemaat untuk gerakan Rp1.000 tersebut. Nomor panitia jubileum buku sejarah 50 tahun HKBP Pasar Minggu, nama judul Mutia na Arga, di mana pinatupani panitia jubileum Bui Mai Tajalo tu situata wilayah TB. Itu Lewan-Lewan, 1 Lewan Kolonia seksi perempuan nunga matdalan kegiatan para heo perempuan ni hujata jala kegiatan di bagasan minggu sadarion ima lomba martuba aka jadwal kegiatan i boima taila di warta jemaat lung silung kitingon tabegi ma panorangio siar seksi perempuan 712 seksi na Posebulung. Seremon na Posebulung dipatupan di Galup hari Sabtu mulai pukul 10 WIB maringanan di ruang ibadah. Pinangido tusuli na Posebulung asa marsidohot di sermoni titingoma nagabe undangan. Seksi remaja patupaho kelas remaja secara Zoom di Galup hari Minggu 5 pukul siang 1 pukul 10 WIB. Pinangido tusuli
Nah berusia 10 tahun asa pasidoho di kelas Jumi. Seksi lansia di Patupa seksi lansia do sermon di hari Rabu tanggal 21 April 2021 pukul 10 WIB. Imana maringanan di ruang serbaguna gereja. Bidang ido tusule lansia asa pasidoho di sermoni titingoman nagabe undangan. Seksi sekolah minggu kegiatan kelas 3 Jum. Seksi sekolah minggu Patupaho kegiatan kelas secara Jum di hari Minggu sadarion 25 April 2021. Ima C Jum kelas kecil kelas TK A, TK B dan kelas 1-2 pukul sia 1 pukul 10 WIB. Jum kelas besar kelas 3 kelas 4 dan kelas 5 6 pukul 11 1 pukul 12 WIB. Pinangido tusuli lansia asa pasidoho di kegiatan kelas ini. Dewan Martulia 1 seksi sending di Patupa seksi sending lo na martangiang marhite tim 2 di Galup hari Senin pukul 10 siang WIB. Pinangido turuas nehudata asa pasidoho di tim 2 na pinatupani seksi sending nehudata. B seksi sending Patupahon pertanyaan sending di hari Sabtu 24 April 2021 pukul 10 siang WIB. Di Pangido tu pedagang pekerja terminal kaum marginal lohot luas na terjauh pakubasion seling asaro liacarai. Pertanyaan ini dipatupa di ruang ibadah agabe besar minggu titingoma nagabe undangan walu danat nasorang di bahasa hotuata lo saya dan bawa di hari Rabu tanggal 31 Maret 2021 di keluarga Torling Sitorus Inata Hot Maria M. Borus Temorang. Alamat di Jalan Kemuning di dalam 4 nomor 46 RT 10 RW 6 Pejaten Timur Pasar Minggu masuk tu wilayah itu di pas dodat dan ini solinang na torasna. Sia jemaat yang berulang tahun Majelis AGBP Pasar Minggu mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan bagi jemaat AGBP Pasar Minggu dari tanggal 10 April sampai dengan 24 April 2021. Nama-nama ada di warta jemaat. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun adalah kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Bisa kita lihat di Mazmur 23 ayat 6. 10. Jadwal pemakaian ruang serbaguna dapat dilihat warta jemaat yang ada pada kita. Kiting naso jinao do parepe ngol dilihat ya. Apa ya? Oh ya. Informasi tambahan. Jadi persembahata sadarion dapat dulu tulu kantong. Nukabis dan bita paduahon secara kantong. Jadi soalnya itu titing tambahan. Titing na so jinahon do parepengon liuriata. Boy mata jaha di titing naong di parali liuriata. So 5 titing dihita di bagasan sa manggion. Tuan nama dongan kita. Shalom.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Nahu hormati hami amang padita uluan nihuria, amang pendeta Sobok Simanjuntak, inang pendeta Rospita Borusi Hombing, amang inang saluhut Parhalado nihuria, songoni inang amang inang naposo adik-adik kami semua jemaat HKBP Pasar Minggu yang mengikuti ibadah saat ini di gereja ini maupun yang mengikuti di rumah masing-masing secara live streaming. Saya Nyonya Huta Barat Boru Sitohang, mewakili dari panitia pesta Parheheon Paropuan HKBP Pasar Minggu, mengundang seluruh jemaat khususnya Paropuan HKBP Pasar Minggu untuk ikut serta ambil bagian di acara Parheheon Pasar Minggu. Adapun rangkaian acara yang kita adakan yaitu lomba martumba hari ini setelah ibadah siang yang diikuti oleh 11 peserta dari seluruh jemaat Paropuan, baik dari seksi baik dari wilayah. Untuk itu inang semua kami harapkan ikut berpartisipasi untuk mengikutinya dengan tetap melaksanakan protokol kesehatan. Yang kedua ada lomba membuat renungan. Ini juga diikuti oleh seluruh Paropuan Jemaat HKBP Pasar Minggu, di mana dapat mengirimkan rekaman video sampai dengan tanggal 24 April 2011. Nanti akan diumumkan pada tanggal 2 Mei di puncak acara. Untuk kriterianya, temanya diambil dari tema Parheheon Paropuan HKBP Pasar Minggu dari Yohanes 15 ayat 16 dengan durasi 7 sampai 15 menit. Untuk selengkapnya boleh menghubungi Inang Sintua Nyonya James Silitonga Sandri Boru Manalo. Acara selanjutnya bakti sosial kepada seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang layak untuk menerima bantuan sosial yang dilaksanakan pada hari Kamis 29 April pukul 14 di ruang serbaguna. Untuk penutupan acara Parheheon Paropuan HKBP Pasar Minggu dilaksanakan pada tanggal 2 Mei setelah ibadah siang. Kita akan kumpul di gereja ini jam 1 siang yang diikuti seluruh Paropuan baik yang aktif maupun yang tidak, dan akan disiarkan secara live streaming. Dan di situ juga akan pembagian hadiah untuk pemenang lomba. Semoga acara ini berjalan dengan baik. Tuhan memberkati. Shalom.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus natongon waeng marpar sauran di bagas coroon di garejaon songoni nangakaruas ni huria hamu amanami inanami namar parsauran di ganup bagas tabe hatani debatana gabe turpuk jamita di minggu misericordias domini sadarion dienet sian pesalmen 100 onom ayat sada sahat rodi ayat 5. Pesalmen 100 onom ayat sada sahat rodi ayat 5 hujah hamadihita paihut-ihut hamuma di bagasan roha. Puji-pujian marningot hasangapon ni debata. Haleluya. Madok mauliate mahamu di Jehovah. Aina basa do ibana. Ai rodi saleleng-leleng nado asini rohanai. Tungi sematuk makatahon aka hagogoon ni Jehovah. Patu begehon baritanai sudena. Martua maakana mangaradoti uhum. Natoktong patupahon hati goran. Sai ingot maau ale Jehovah. Hobar tu halolomo di bangsom. Sai tikir maahu marhite-hite hatuaon mi. Asa hupaida-ida hado haron ni akana pinilitmu. Asa hu halason halalas ni rohani bangsomi. Mamuji-muji rap dohot partohapan mi. Songonima sahat ni turpukta. Huriani Tuhatan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus di minggu misericordias domini sadarion nungatakas tapai hutihut hatani debata na mangarahon hita mengajak kita songonakana porsea tu debata asa mangolu di bagasan holong ni debata. Hidup dalam kasih setia Tuhan. Totuna parjolo sahali naing suan di bagasan rohata hamu amanami inanami halak naniasian ni debata dohita. Halak naniasian ni debata nadapotan asini roha nadapotan holong di roha sian debata nadiusehon tuhita ganupari ganup tikini parnguluot taon. Kasih setia dan belas kasihan daripada Tuhan selalu berhadapan dengan kelemahan dan ketidakmampuan manusia. Ditiki gale, ditiki marsak, ditiki tabereng manang tapamanat tu bagasan hadiriota na memiliki keterbatasan na soboi patupahon manangaha di tonga-tonga ni parngeluot taon na merasa kita tidak mampu melakukan apapun dalam kehidupan kita ini disima patar tadai tanikmati asini roha dohot holong ni rohani debata. Kasih setia Allah holong ni rohani debata tidak pernah berhenti dak kiamat cohot jala tidak bisa dibatasi oleh apapun di tengah-tengah kehidupan kita ini. Garudosa hajahatotai tidak menghalangi Tuhan mencurahkan kasihnya kepada kita. Halak pardosa pehita, jot-jot mangulaho dosa, berulang kali terjatuh melanggar kehendak Tuhan.
alai sai diuseho debatado asini rohanai tuhitaon. Molo taparohahon bukuni pesalmenon melihat sejarah perjalanan umat pilihan Allah yaitu Israel. Sianom mahita marsiajar semakin mengenal bahwa kasih setia Tuhan itu memang tidak bisa dibatasi oleh apapun di tengah-tengah kehidupan kita ini. Berulang kali umat Israel itu memberontak, berulang kali umat Israel itu jatuh ke dalam dosa, marsobat gana-ganaan, tidak patuh kepada perintah Tuhan. Tetapi justru Tuhan Allah, tetapi justru Allah yang penuh belas kasihan itu selalu mengulurkan tangannya kepada umat yang Dia kasihi itu. Nunga dialo debata, mereka melawan, mereka memberontak kepada Allah, tetapi Allah justru penuh dengan belas kasihannya memberikan pengampunan kepada mereka, menuntun mereka keluar dari perbudakan, menuntun mereka keluar dari penjajahan bangsa-bangsa lain, dari Babel, dari Mesir, menuntun mereka ke tanah perjanjian, tanah Kanaan itu. Jadi torus do dihaolongi de batabang sonai, torus do dihokop de batabang sonai. Oma patuduhon memang para sirohana sumurung do de bata, pardenggan basa na sumurung do de bata. Meskipun berulang-ulang manusia itu menyakiti hatinya, tetapi Dia memberikan pengampunan kepada mereka. Itu benar didok hatani Tuhani bahwa Allah yang penuh belas kasihan itu tidak pernah menginginkan kematian dari umat yang Dia kasihi itu. Holanodo dipangido di bata, hamubaon ni roha, pertobatan itu dialami oleh manusia. Itu benar dakya macoho de bata patu begehon asini rohanai, patu begehon dalanai, patu begehon lomoni rohanai. Tuganup hitaon nama dok dirita porsea tu debata. Alamar hiteido akabaritai sunggul-sunggul nada sai di pasahat tu hita sianido hita gabe boy mana ada dirita. Apakah kita sudah jatuh ke dalam dosa atau tidak? Lalu kemudian ketika kita menyadari kita sudah jatuh kepada dosa, dungi Roma hita manol soli dosa taitu adopan di debata, lalu kemudian mau diubahkan oleh Tuhan. Marhite ulaon ni todi porbadia, sehingga kita beroleh kasih, kemurahan, belas kasihan daripada Tuhan itu. Jadi ikosuan manian di bagasan rohatahamu amanami inanami bahwa Allah itu adalah Allah yang penuh dengan kasih setia kepada kita semuanya. Ai marhite holong ni rohani debata do hita di palua. Ido nau tapes tahun marningot tita di hamamate ni Tuhan Yesus. Marningot tita di haheheon ni Tuhan Yesus. Itu pengorbanan kasih Allah yang terbesar yang dinyatakan di tengah-tengah kehidupan umat manusia yang berdosa itu. Dia mau menjadi hina supaya kita diselamatkan. Dia mau mengorbankan dirinya supaya kita beroleh keselamatan. Dia mau menjadi korban atas dosa kita supaya kita diperdamaikan dengan Bapaknya itu. Asamardame hita rab dohot debata. Dipauli museng parsaurata rab dohot debata. Itu bukti kasih Allah yang begitu besar di tengah-tengah kehidupan umat manusia, di tengah-tengah kehidupan kita sebagai orang yang berdosa. Kita dipulihkan, kita dibersihkan, kita disucikan dari keberdosaan kita itu. Bersama dengan Tuhan kita akan dimuliakan pada waktunya dalam kerajaannya yang penuh dengan sukacita itu. Mola tapa rohahon nakaningan
pardalanan ni bangso ni debata imahalak Israel molo taboan nuaeng tu pardalanan ni parngoluotan nuaengon mukir rasudedo hitamadok tarsongon parngoluon ni halak Israelima parngoluota nuaengon jojodo hitamanibil siadalan ni debata jojodo hita lebih mengutamakan hadiriota sian lomo ni rohani debata jojodo ubal gadope keegoisan ni dirita sian lomoni rohani debata mangarajai ate-ate nang pikirata dihaporti bionon jojodo pehita mangulahon naso hinalomohon ni debata secara pribadi songoninang secara kelompok songoninang keluarga songoninang huria. Jatuh bangun kita mempercayai Tuhan itu di tengah-tengah kehidupan kita ini. Sipata madabu dohita, sian lomoni rohani debata, alai sipata songoni mapak kopota maradopon Tuhani. Terkadang kita jatuh, tetapi terkadang kita begitu mempercayai Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Olodo madabu hita ditiki susah nang ditiki gok majalo pasu-pasu ni debata. Olodo hoti tamakka porseai debata ditiki susah manang ditiki marlas di roha gok dapotan pasu-pasu ni debata. Jadi dua situasi marsak bersedih berduka dohot situasi marlas ni roha dapotan pasu-pasu sian debata mendapat berkat daripada Tuhan marukil di tonga-tonga ni ngolu tahun bisa membuat kita terjatuh tetapi juga bisa membuat kita tetap berdiri dengan kokoh mempercayai Tuhan kita itu. Nah di horong dia mahita nuai kita berada orang yang tetap berdiri dengan kokoh mempercayai Tuhan atau orang yang terjatuh, tersesat di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita ini. Mungkin kita akan mengatakan ya sama lah Inang Pendeta seperti orang Israel itu. Terkadang aku bisa menghadapi setiap pergumulan kehidupan ini dengan kuat. Terkadang aku tidak terlena ketika Tuhan memberikan berkat kepadaku. Tetapi terkadang itu naik turun iman kita, percaya kita kepada Tuhan kita itu. Terkadang songoni nama holong ni rohata marado Tuhani. Kita berdoa, kita mendengarkan firman Tuhan, kita beribadah. Alai sipata songoni masogoni rohata marado Tuhani. Ai sipata so ditangi ho Tuhanon, dia nahupangi do sohea di pasahat. Seolah-olah Tuhan membiarkan kita, meninggalkan kita di dalam kehidupan ini. Apa saya marulah lo nido dipaingot tuh kita bahwa Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Sedetik pun dia selalu ada untuk kita. Bersama-sama dengan kita dalam situasi dan kondisi bagaimanapun di tengah-tengah kehidupan di dunia ini. Alai hatiha memang tapasahat rohat tau sebulan tu debata alai sebulanai tapasahat tu si bolisi odo si patah nama baik kita gabe ragu-ragu di perdalanan di ngulut tahun. Bagaimana Allah bekerja di tengah-tengah kehidupan kita, menuntun kita supaya kita tetap berjalan bersama dengan Tuhan. Alai tong do mangula si bolisi, songo dia mahita asa madau sian Tuhan debata. Nah disinilah dituntut kepada kita bagaimana pengenalan kita yang sesungguhnya kepada Tuhan. Ketika kita mengenal Tuhan dengan sungguh-sungguh, songo dia pepanait ni si bolisi tu hita, maka kita tidak akan pernah terjatuh.
maka kita tidak akan pernah tersesat. Tapi kita akan terus berdiri dengan kokoh mangulahon lomoni rohani debata. Kedapatan berulang-ulang jatuh ke dalam dosa, tetapi Tuhan selalu mengulurkan tangannya yang penuh belas kasihan itu kepada kita. Ra si patahita do naso olo majalo tangan ni debata nausai diulurkan kepada kita. Barangkali kita terkadang menolak uluran tangan Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Si pata tarajumi do kumogu hita siat Tuhani. Si pata tarajumi do umalo hita siat Tuhani. Si pata tarajumi do bahwa tanpa Tuhan kita bisa ada di tengah-tengah dunia ini, bisa berbuat apapun di tonga-tonga nih haporti bionon. Alai atsura lam takas panadaut tadi debata, kita sungguh-sungguh mengenal Tuhan, maka tangadong be asai patujuluhu guguna hamaloona huasona doho takalana asing di tonga-tonga manang dia dopan ni debata nang dia dopan ni dongana jolma. Tapi justru kita akan semakin merendahkan hati, merendahkan diri di hadapan Tuhan. Oman waeng naeng dohono ni turpukotu hitahamu amanami inanami. Bagaimana sesungguhnya kita yang sudah beroleh belas kasihan holong ni rohana sian debata ditogihon hita asamangolu di bagasan holong ni rohani debatai. Behadu hita asa mangolu di bagasan holong ni rohani debata. Kalau tadi kita tahu bahwa kasih Tuhan itu tidak bersyarat apapun, ya. Takia di debata huha holongi ho dengan persyaratan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allah tidak pernah mengatakan demikian. Dia mengasihi kita tanpa syarat. Ya. Dia holongi debata kita tanpa syarat apapun. Dan kasihnya itu tidak akan pernah berubah. Najolo tuhalak Israel songoni donang tu tonga-tonga ni parngoluot tanwaeng marsogot haduan sampai segala sesuatunya berakhir. Kasih setia Tuhan itu tidak pernah berhenti, dianugerahkan kepada kita semuanya. Alanido ala taboto parholong do debata maradopon hita. Lalu bagaimana kita sesungguhnya merespon kasih Allah itu di tengah-tengah kehidupan kita ini? Apa yang harus kita lakukan? Dia mana naeng si patu paota asapata roholong ni rohani debatai marhite ngolutta siganu pari molodung tatada para si roha pardinggan basa debata. Nungata dai, nungata jalo, sudah kita nikmati, sudah kita alami bersama kasih setia Tuhan itu dalam perjalanan kehidupan kita di dunia ini. Sekarang bagaimana kita meresponinya? Dia mana yang sipatu paut tahamu amanami inanami. Mari kita turupuk tahun napar jolo di dok madok mauliate. Bersyukur kepada Tuhan. Ikor radedu hita madok mauliati tu debata ala nunga di haholongi hita. Dia mengasihi kita demikian besarnya. Dia mengasihi kita demikian dalamnya. Tanpa batas, tanpa syarat apapun itu. Allah tidak pernah menutup matanya kepada kita. Allah tidak pernah menutup pintu maafnya kepada kita. Allah tidak pernah menutup telinganya kepada seruan-seruan kita, permohonan-permohonan ampun dari kita. Tapi dia selalu terbuka kepada kita semuanya. Mardosa hita mangulahon nasohina lomohon ni debata, tapi dia selalu merangkul kita, paingotok kita, mamodai kita, mamicang kita. Anakku, salah do dalam mi. Dang tu siho ikut tu sodo, dang tu habirang ikut tu siamu doho mangalak kada.
Tuhan selalu menyapa kita demikian lembut. Tuhan selalu mengingatkan kita demikian penuh dengan kasih sayangnya itu. Da patut mahita madok mau liate. Da patut mahita bersyukur kepada Tuhan karena Dia tidak pernah berhenti mengasihi kita. Da patut manian edde honota, haleluya, puji Tuhan, mau liate ma ale Tuhan de bata di asi no tolong ni roham na sohea macoho di pardalanan ni ngolukon. Dado honot tamanian mau liate ma ale Tuhan de bata sahatu sadarion di parmudu hodo pardalanan ni ngoluku. Molo sipata pe martak kangau dakutangihon ho, dakutangihon suaram. Dakutangihon panogihonon ni todit parbadiai alai sai rodo ho manopo tau paingoton mamicang au asamula kau tua dopan munasun badiai madai asi-asi dohot holong ni roham da iko madok mau liate manian hita sahatu sadarion tarajumi dope halak na di parmudu de bata hita di lehon hosa hanguluan boy dope hita marhahi pason boy dope hita marsaor di bagas joro ni de bata. Sementara banyak orang tidak punya kesempatan untuk memuji Tuhan di tonga-tonga di bagas joroi. Dado honot tamanian mau lihat itu di bata saat di partikian nuaingon. Boy dope hita mengadopi akaragam ni namasa di tonga-tonga ni parngoluonon. Molomar sakita rode bata mangapuli hita. Molomar las ni roha hita rode bata paingoto kita asa unang lupa si lehon las ni rohai ima Tuhan de bata. Molomadabu hita tua kana sohina lomohon ni de bata tua kahagi jangon ni roha rodo de bata mamicang hita paingoto kita asalam mana dadiri hita dia dopan ni de bata ise maau dia dopanmu ale Tuhan de bata. Dai kodohonot tama mau liate tu de bata. Napaduahon hamu amanami inanami merhiti turpukon dipaingot do hita asa mangaradoti hatani de bata mangaradoti uhum dohot hati goran ni de bata jadi pasikop di hatani de bata nasai ganup pari ganup tiki taparsia cari taca hata bege hamu amanami inanami sebab barang siapa yang berpegang pada hukum dan kebenaran Allah keadilan Allah na mangulu di bagasan hatani de bata na mangara de roha diri na saluhut na mangaradoti hatani de bata ido halak na martua berbahagialah martua mahalak na tumangihon hatani de bata. Jadi hatani de bata do nama dokitu tonga-tonga tahamu amanami inanami bahwa ukuran kebahagiaan itu bukanlah harta. Ukuran kebahagiaan itu bukanlah hamoraon hagabeon hasangapon di tonga-tonga ni haporti bionon. Tetapi firman Tuhan katakan bahwa ukuran kebahagiaan itu adalah ketika kita bisa hidup dalam firman Tuhan. Mangaradoti hatani de bata mangulahon uhum dohot hati goran manang hukum dan keadilan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini dalam segala waktu soma mereng partikian soma mereng bohi soma mereng inganan soma mereng sia dia do habor hatata do takalana asing hamu amanami inanami. Tetapi bagaimana kita sungguh-sungguh melakukan perintah Tuhan, firman Tuhan itu benar-benar dari hati kita masing-masing. Sian panad daun, sian pangat tusion, bahwa tidak ada yang bisa membuat kita bahagia di tengah-tengah dunia ini kecuali firman Tuhan. Sebab firman Tuhan akan menuntun kita. Dia dolomoni rohani di bata. Firman Tuhan akan menuntun kita menikmati apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kita ini.
Firman Tuhan tidak pernah menuntun kita kepada kehancuran, kebinasaan, dohota kalana asing. Tapi firman Tuhan mamodai, mamicang, paingoton, mangarahon, memimpin perjalanan kehidupan kita ini, sehingga kita boleh merasakan kebahagiaan. Nabatuluhon hamu amanami inanami, siantur pukon di podahon matu hita. Asa toktong ingot di tamar tangiang tu di bata. Berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan tetap mengingat dan memperhatikan kita, sehingga kita senantiasa menerima kemurahan dan keselamatan dari Tuhan. Songon pajuwon ni parpesal meni, saya ingot maau ali Jehovah. Bagaimana kita juga menyerukan itu kepada Tuhan, berseru kepada Tuhan supaya Tuhan selalu mengingat kita, supaya Tuhan selalu memperhatikan kita, supaya Tuhan selalu membawa kita. Tu dia mah hinalomohon ni debata. Unang matsohot kita martangiang hamu amanami inanami, tunga hape nata adopi di tonga-tonga di pardalanan ning ulut tahun. Ketika kita ingat berdoa, itu artinya kita masih mengingat bahwa Tuhan itu adalah segala-galanya bagi kita. Ketika kita mengingat untuk berdoa, itu artinya kita masih mengingat bahwa rikodo makatai rap dohot debata. Rikodo marparsauran rap dohot debata. Rikodo hita makatai rap dohot debata. Pasahaton mananga hape na di bagasan rohatai. Pasahaton arsak, pasahaton lasni roha, pasahaton permohonan, pasahaton keinginan, pasahaton diama yang menjadi impian cita-cita kita di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alai berpulang lagi kepada Tuhan. Itu benar. Sailo moni rohani de batama na saut di tonga-tonga ni ngulut tahun. Meski kita banyak permohonan, meski kita banyak impian, meski kita banyak cita-cita, macai godang natapangido tu de bata, ala ikom mulak do hita museng. Sailo moni rohani de batama na saut di tonga-tonga ni ngulut tahun. Sebab sesungguhnya Tuhan lebih tahu, Dia menarumikot di pardalanan ni ngulut tahun. Apa yang terpenting, apa yang terutama di tengah-tengah kehidupan kita ini. Holano tutu molo ngata pasahat tu debata di bagasan tangiang saguru di Tuhan ima. Yang pasti Tuhan akan selalu mendengarkan setiap seruan kita kepadanya. Molo boido hita hamu amanami inanami. Madok mauliate mangaradoti hatani debata, manoktong di bagasan tangiang tu debata, imana mapoa kita mengalami sukacita, mengalami kebahagiaan di tengah-tengah kehidupan kita ini. Imat tadani halak nama ngulu di bagasan holong ni rohani debata. Amin. Mauliate marohanami diho Tuhan, nunga saur hatam di tonga-tonga nami apala di tikion. Napaingoton hami ali Tuhan asa toktong hami madok mauliate tua dopan munasun badiai. Alahura jumi hami tutu ali Tuhan. Mace balgado asini roham, dohot holong ni roham di pasahat ho tuganup hami marsada-sada. Di sesa hodo dosa nami, di lehon hodo hosam holan humokop hami. Alani ali Tuhan di bata, sai acari mahami ganup marsada-sada. Asabui hami mangulu di bagasan holong ni roham. Upatuduhon hami matutu ali Tuhan, holong naung pinasahat ni tuganup hami. Upatuduhon hami mai tuganup na humaliang hami. Boy hami mangulu di bagasan holong ni roha nasiakoi. Jala margogo hami ale Tuhan de bata, lahu mangaradoti kalau mo ni roham, mangaradoti hatami ganupari ganup tiki. Jala huingot hami toktong ale Tuhan, lahu marparsauran rap dohoto marhitia katangiang nami. Asa tadama hami tutu ale Tuhan, akahalak naung madai asi dohot holong ni roham. Hutanya ko kami maali Tuhan di bata sudi ruas ni huriam HKBP pasar mingguon.
gom-gomi pamatang nang partodion nasida. Diganup aka ulaon nasida siganu pari ale Tuhan de bata. Sai ajar-ajari manasida, asaboi mangula aka ulaon nasida di bagasan biar midaho. Pasu-pasu aka ruas ni huria male Tuhan na di bagasan aka parsahi toni. Na di rumah sakit songoninang di bagas nasida marsada-sada. Surdu komatanganmu naguk huaso ya le Tuhan. Lahu mangalehon hama malum ni parsahiton di nasida saluhutna. Asa martabata balas ni roha nasida. Lahu mamuji pasangap guar munasun badiai. Utangnya kau kami akaruas ni huriam. Nama rulang tahun kelahiran. Atau ngale Tuhan de bata tabai magajang ni umur. Jala pahingot nasida asa toktong jumulo madok mau liate tuho ale Tuhan de bata. Alasai di parmudu-mudu hodo parngoluon nasida. Tuaka keluarga na berulang tahun pernikahan pahot ma nasida di bagasan holong ni roham jala pahot ma pardalanan ni rumah tangga nasida le Tuhan molotung si pata jupang aka persoalan sai lehon matodim to di porbadiai laho maniroi nasida saluhut na ale Tuhan nami asa sai toktong ingot nasida di padan naung nyuduko nasida di adopanmu nasun badiai. Upas saat tamima pardalanan ningolu nami manipat di bagasan sadarion holan tutanganmu nabadiai sahat di homa hami saluhut na ale Tuhan de bata sesa dosa nami nagudangi asalam tahu hami gabe habauran ni pasu-pasu mimarhite Yesus Tuhan nami amen. Maride mahita huhut tapasahat ma peleata. Tuhan, Tuhan,
Tatangnya kon mapeliat tatu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhu silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasaat hami masian na nilehon mito hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasiang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.